Hi guys, norok jotono hai hai lamsogo ani kwtal vlog o. Ang khe tabuk hor tongwi tongo, mami songtwtwi wngkha. Miya aphuru horo mar khe ani kongrai barai laha hinkhe ba tabuk hor tongwi tongkha ta kisa kutung khe. Bukung si kwphwng si rama rok maliya. Hinkhe ama mami songwi kwlang thangjak, hinkhe mai khe moha mui hinkhe boksai kwlang ano naidi hinkhe ba ang mui mwrwk twtwi khe hor tongwi tongkha ta ama hinkhe chwraini kisa borok sui tongo. Hinkhe le tamo mui songna phunukgrani. Le koloi sima phunuk sina. Le thaipung mui songwi tongo, mane gudok khainai ta. Hinkhe ani toktwi bo twisa rukjak. Ko toktwi bentha, toktwi bentha ko le toktwi bo twisa rukjak. O twisani bagwi he oino twibo rukliya ta oro gudok khaima jaga no rugwi rwsino. Hinkhe le chwng chini twk kwtalo mai songlaha le mai. Thokmani sita sadi. Sajaknai kok se kwrwi. Hani twibo hwnkhe mai songkhe aswk khe thogo. Le yang chini thaipung tei kainwi tongkho. Tei kainwi tongkho. Kaisa songlaha ta, tabuk songwi tongo kaisa. Sal palaha ta le. Kali? Kalu, Lalu, Lalu si boni bumung. Baba pharmani bo si ai pogwi si Kali rok, Lalu rok ringjak. Bahora. Hapungo aswk twtwi. Bo hutung. Taklo, takla, mui song chanai nai phaisidi. Tong di, hai thoya ma khe chalai di. Berma rojak niya de, ang chaya niya de berma. Nang khe kok naya. Bung khirok pharjak ya kho, o jaga o bo nogo, nokno ani bung sak phuru bai rano pura naithokma cute cute wngwi tongbai laha. Bung khirok pharjaknai kho, bung khirok pharjak ya kho, ang bung khi pharwi oro buthuk khe rogo ta, oro ulo khum kayani o bung khi bai se khuma kaisa bo muski kwrwi ni. Agi musuk tongphuru ba muski alida bui se naitong phaibai, haba nije, nije hai khe belai no buini oro nan thang hai khe kisa lasima hai wngkha ta. Obo dorong jak bai hinkhe ba. Phare, ai phaidi hinwi hwnjagwi. Ai, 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 ai. Nai le, chini pungsa. Ei, se. Nai le pungsa. Bua masa ni bwsa hai wng tong borok cute cute khe. Borok no kaisa alka alka buma hai hwnliya. Bo twmang ha, amo bo ador musuk tei mani. He. Naidi, buma masa ni bwsa hai wng tonglai. Si swina le hai. Omo kisa dud masa kuya na, omo kisa rao ta, omo kisa kwrang. Jotoni kwrang omo. Tabuk punju ano si naitugwi ma khagrana. Omo chwng tani Shivaratri o pung tanai he tongo ta. Ani mansu tongo khe ba pung tanai he. Punju asala bele biyang gugudi o, biyang thang pailangkha. O thangnai bosoro si pung tanglainai he wnglaijak si. Chini pung si swbani si bwtang si. Punju kotorma no si hai warwi hai bwthar pailangkha hinkhe bahai khasalangmani. Hakhe mangse warjak swi bai mangse warjak chini pung. Omo tabukni ba punju hai si. Omo tus tor maya ma, boyes le wngjak ta tor maya ma, hai kuya kwswkjak. Chini pung o mas ni January o si tinta thwilaha. Masa hinkhe gari pherejak thwilaha. Tei masa hinkhe boni bono o snake plant de ho, snake plant de ho, tamo plant ho. Botorok chawi si omo khi kwkhwrang khi si thwi pailaha. Hinkhe tei masa hinkhe bele no, tei masa hinkhe bahai khe thwikha mo. O tei masa hinkhe bele swi bai wajago. Ano phunukgra do. Le oro jaga rokni omo hai khum rok chawi si khi kwkhwrang khi thwi pailo. Tongno bo chao hinkhe ba. Mwtai rok chao hinkhe ba thwi pailaha ko. Ri sui tongjao kharsu khe. Bwsani ri. Bwsa mamani khatta. Nahadi ya. Nahade. Nahade. Jole. Ri ma sumani. Box thai bai jale. Chwraini simi se singya ka, ani ri rok has tongo. Ang bo ase rungwi rok ha ta baksa khe. Simala. Para para. Welcome to store. Thangjak. Kimani nokha rai ang to. Oh, phan sero. Basla? Chwla kaham as nai basla. Basla no hajak langmani suile. Khigra. Ai tong. Ai tong tong se na basla nini ba. Nokha teliya pu. Tala ba khe nokha te khata. Nini bai ni mukha video se mala jina. Hai jina la. Ani khwnai ragra no tabo hinkhe khwnai raja sinai teisa bara khe bwswk jora khe rajaknai siya kho. Khwnai bo haya ma kaham khe ba. Bubar barjak khwnai bubar barjak. Tuma? Ani khwnai ba ani ichha wngnai ble. Je ranai ni ichha wngnai bo. Sitra langmani boni ichha khe sra tenai bo. Boro rana. Aduya, teisa thung kiwi ya yok nai ja. Ang barat no nang le kra sudu. Asu ya pathor go. Pathor asok maya iye. Asu pathor go. Asu go ni ADC par go photo post ro khaina le. Bahai pathor bai am pathor alka. Jadi radi. Pathor koi prokar? O ki ki? Sorry. Dui prokar. Dui prokar. Dudi ra phai de. Ma asuk de. Oh, basa jara na? Tama basa. Nira sula hai hini khaga na, chini bwrwi ni khnai no. Kobor hai. Kenchi ma photo bai hini khiri ni. Nanya di taba asu jara khanai. Kenchi ma hai. Hapa haya ma cheng sa. Kenchi ma photo bai hini khiri ni. Ang ra photo bai. Yang bising ko khalle. Tungori ang khanai swkang khali na baigra. Ayo. Kho khasao. Nga ko tungori. Busu rakha. I. Oma. Bara kuk pai hamla marajat. Bara ya. Kono ya. Oh, ama yo. Ni logi pai dla hanya. Oh, ama. Turi logi pai yo hanya. Kono ya logi pai yo. Aswk korok mansi. Aswk rwnai kha. Ama. Aswk lor rwna ek bosor nang hati aswk khe ramai timo bubar bubar no sang bar rai khibri hum no hai. Se hum bolo. Aswk ta bara rwdi do. O bwskango bara khe ra hamba ungklogo kisa kolok khe thang sidi. Omo khe. Bi cutting hai khe thang sidi. Soman khe ta ra sidi. Iyo khe si. Iyo phano jesa khe khai sidi. Hapa aswk soman khe ta ra di hai bara kok hanya de. Bui bai se sikla chalang mani hin hwnjano. Nirwng para thang hwnkhe. Bwsa gwnang khe sikla chalang mani hin hwnjano hai de. Swkang, swkang han cherai rwgwi nai ulo nirwk. O ma khe rwkhe mani bai nugwi. Wngkha, wngkha. Tola. Goma khe rwkha khe. Tola. Tola yakala. Mote yakada. Imai khe. Konglai angkolok payakho, rabayakho. Mel khe rabayakho. Kisa bara khe ragra nung de. Hwnkhe ba barai pain hwnna ba ta somon kha khe teibo. Baraya. Kunangya. Sabla naitong. Nini bwkhani soman da hwnwi. Scale rok tabuk. Tabuk twi rok tukui paio ang, twi rok tukui chwraino thuroi tongo. Wngkha satung tongra no hi phataro nongkhalai ma si satung se kwrwi kha. Satung thang paisra la ha jai si. Thui tong. Dudh chamani se bukhugo nang twijak kho. Le ani khanai rajakmani le. Haya ma khe raijakmani soman saya khe hai jolangmani ani saino kwrwng swk khe rana hinko se tei si haya ma khe raijak hanya de. Bara sakhe hai jolangmani ang nwng siwo sundor khaya thang khe bandor wng hwnmani ang nwng siwo. Khengwi phunukliya do guys norokno lasima singsa si siwo khengwi khengwi sima tongliya ang omo hai khe masa kha khai ma tong sinai lasi singsa khengla hai khe. Hai. Age to khanai bara rok khe tong phai ho, haphano tabuk to khanai bara rok khe tongwi mwchang liya ta. Wngkha bwsa se ma hinkhe ba bwsa rok majak khe khanai bara sa rok hojak ani lasi singsa ya jeba. Ang khe teisa loroi ranai nai tongma sa bara sa khe swrwng suo. Hinkhe ba. Ama khe mosma tong sinai. O babu. Kese kese wngjak man nai lebo. Basai pe. O baba. Aswk khe boni khunju mar kese kese wngjak mar khe bo kok rok sakhe boni ganda. Hinkhe guys, ang tini vlog aswk nw sinai do. Tata bye bye jotono next vlog o hai malai lai phinai. La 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 baba.